Baru dua suap nasi ini Baba papak, Tebo-tebo berhenti dan gak bisa ketelen lagi. Piring Baba lepas dari cekelan tangan dan geletak di ubin warna ijo. Untung kagak pecah. Bukan perkara kenyang atau olahannya kurang sedep Baba ngaso makan, bukan. Baba baru iyeng kalau hari ini tepat hari di mana lu diberanakin, Un. Ya, 12 tahun yang lewat. Tepatnya abis menggerib, pas orang pada pergi sembayang dan pelita kurung baru pada disundut. Oh, tong jaun anak Baba. 2 kilo 9 on. Badan lu Baba timbang pas dibrojolin. Rambut lu gembel, peped, hitam, dan pada bengkok kayak toge baru ditanam 3 hari. Bari nangis kuping lu Baba azanin, pelan, dan rayang-rayang takut lu kepengengan. Kesap-kesip mata lu Baba azanin, celam-celam tuh mulut Baba lihat, romannya girang, dan adem denger kalimat ilahi. Kagak berasa air mata Baba rembes, Un, lewat sela-sela pojokan mata. Oh, girangnya hati Baba hari itu. Anak Baba si Jaun udah brojol. Wates itu tiap hari lu Baba rawatin. Pulang dari pasar kadang Baba beliin pisang, wortel, lobak, bakal lu makan. Kalau lagi parkiran rame, Baba beliin susu sama biskuit garing. Baba kudang tiap pulang. Bari Baba nyanyiin lagu Gambos yang judulnya apa ya, Baba lupa. Pokoknya yang ada anakku, anakku, anakku gitu dah. Ampe lu gede, glomoh, montok, dan bisa rari-rarian kemari ke sono. Kagak jarang lu ngikut Baba ke pasar naik sepeda, duduk dalam rangsol. Kaki sama badan lu mendem, pala doang nyongok keluar. Begitu lulutnya lu sama Baba dulu, Un. Pokoknya kagak kurang-kurang rasa sayang Baba sama lu, Un. Dari dulu, bahkan sampai sekarang. Oh, tong jaunnya Baba. Sekarang lu di mana? Baba kagak paham. Dari lu umur 7 tahun kita kepisah. Baba inget, siang itu Baba pulang dari pasar. Nyalu udah gembolin pakaian. Mukanya betekuk 5. Asem banget kayak cuka tahun. Kagak pakai ngomong banyak. Nyalu pamit sama Baba. Ketek lu langsung disengklang sama Nyalu. Bari tekeot nih bibirnya, Nyalu merongos. Gua mau pulang ke rumah orang tua gua. Kalau ngikutin lu susah, bisa mati kelaparan gua sama Jaun. Jangan cari gua berdua. Urusin aja hidup lu yang sehari makan 3 hari kagak. Bisa blangsak gua 7 turunan. Tuh, Nyaluun. Teganya dia ngomong begitu, bari bawa lu buron. Hari itu juga terakhir Baba lihat cengeran lu. Baba cuman bisa sedih, ndredeg, duplong bari bingung. Kurang apa Baba usah ngempanin lu sama Nyalu. Padahal udah sungsang sumbel tiap hari Baba istiar. Sadadanya motor sama becak Baba parkirin. Emang belum rezekinya kali kita jadi orang senang. Nyalu kebuatan tepoun, kagak kuat susah ngikutin Baba. Susah dikit dumel, lapar dikit ngersula, suka megelin waduk. Dari baru kawin sampai lu gede kagak berhenti-berhenti ngerong-ngerong Baba. Oh, Ahmad Januri alias Jaun anak Baba. Baba denger sekarang lu di Tangerang ya. Ngikutin Nyaluh yang udah punya laki lagi pensiunan ansip. Sekarang jadi juragan ikan cupang. Semoga lu senang di sono ngikutin bapak walon lu. Baba cuman mesen, enti kalau udah gede jangan lupa cari Baba. Temuin Baba. Sikep Baba yang kenceng jangan make malu. Baba kangen makan berdua sama lu, Un. Baba pengen rasanya nyuapin lu lagi. Tibang itu doang, Baba gak minta macem-macem. Mudah-mudahan udah gede lu jadi orang sukses, jadi orang gedean. Jangan kayak Baba lu yang gak punya kemonesan. Akhirnya jadi tukang parkir serabutan dan ditinggalin nyalu. Tetap hormatin, sayangin nyalu biar kata wataknya begitu. Itu jaminan sorga lu kelak, Un. Baba pesen sama lu, hidup ini keras, Un. Ketika lu lembek, lu bakal digerus sama hidup. Tapi ada wayanya lu kudu ngalah demi kebahagiaan orang lain. Jangan selalu berkeras. Kalau lu belum bisa jadi semen yang bikin tembok keker, minimal lu bisa jadi air yang nyatuin itu semua bahan. Ingat baik-baik pesan Baba. Satu lagi, biar kata dulu kita jarang makan daging, percayalah, Un, di dalam badan lu mengalir darah dan daging Baba. Sejelek-jeleknya Baba masih jelekan nenek-nenek. Salah. Maksud Baba, sejelek-jeleknya Baba, Baba tetap Baba lu. Kalau dulu kita dipisahin perkara harta, moga-moga suatu saat kita bakal disatuin lagi perkara cinta. Amin. Udah ya, Baba mau ngelanjutin makan dulu ini. Ntar nasinya keburu mengkakon. Kalau emang lu baca puisi Baba ini dan lu kangen juga sama Baba, pengen ketemu, lu boleh telepon Baba di 083111077877 ya. Un, salah Un. Nomor yang itu udah keblokir gara-gara jarang ngisi pulsa. Ntar dah Baba tulis nomor yang simpatia, insya Allah. Salam kangen, sayang sama cinta buat Jaun anak Baba.